أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Geçen pazar günü Allah'ın lütfu ile Jalsa Salana İngiltere'ye tamamlandı. Bu 3 gün çok bereketli ve Allah'ın lütuflarını gösteren günleriydi. Allah'ın büyük ihsanıdır, lütfudur ki o bize bu 3 gün içinde beşumar lütuflarını ve rahmetlerini gösterdi ve Jalsa'yı her açıdan başarılı kıldı. Ve bu Jalsa her açıdan güzel bir şekilde tamamlandı. Allah'ın lütfuyla mevsim de iyiydi, hava durumu da iyiydi ve her iş güzel bir şekilde tamamlandı. Jalse'nin konuşmalar ve diğer programlar dışında tebliğ ve bilgi açısından farklı sergilerde sunulmuştu. Allah'ın lütfuyla bunun da güzel etkisi oldu insanlar üzerinde, yabancılar üzerinde ve Ahmediler de etkilendi bundan. Birçok insanın bilgisini artırdı böylelikle. Bu aynı şekilde emtia Jalsa esnasındaki aralıklar arasında farklı bilgi dolu programlar sundu. Bu da insanlara çok etkiledi. Diğer ülkelerde oturan Ahmediler bunların çok hoşuna gitti. Ve onlar biz böylelikle birçok yeni şey öğrendik dediler. Aynen bunun gibi MTA bu sefer önce de benim söylediğim gibi Jalsa'nın sonunda söylediğim gibi dünyanın 56 ülkesinde 112 merkeze Jalsa'yı bağladı. Ve bu irtibat vasıtasıyla her iki tarafta insanlar birbirini görebiliyorlardı. Biz buradan onları görüyorduk ve onlar bizi görüyordu. Bunlar sadece yayın değildi, yani dinlemekte oldukları yayınlar değildi. Tersine direkt irtibat da vardı aralarında. Bunun da çok güzel etkisi oldu. Bu etkiyi sadece bu Jalsa'da bulunanlar bundan etkilenmedi ve bundan hoşlanmadı. Bununla birlikte farklı ülkelerde oturup bunu seyredenler de bundan etkilendiler ve sanki Jalsa'nın yerinde oturup Jalsagah içinde oturup Jalsa'yı seyrediyorlar gibi kendilerini hissettiler. Bu da işte Allah'ın lütfuydu. İşte bu da Allah'ın lütuflarından büyük bir lütuftur cemaat üzerinde. Bu yeni icatlar vesilesiyle bütün dünyadaki Ahmediler o bir yaptı, ümmeti vahide yaptı
bir birlik olan bir ümmet haline getirdi ki bu manzara başka bir yerde göremezsiniz. Bu sene genellikle geçen seneler nispetiyle intizam da daha iyiydi. Birçok kişi bundan bahsetti. Burada gelip buna katılanlarda ve televizyon vasıtasıyla seyredenlerde bundan bahsettiler. Özel bir durumdu bu. Bu Allah-u Teala'nın bu lütfunu olağanüstü şekilde insanlar hissettiler ve celsede inen bereketlerini gördüler. Allah-u Teala diyor ki ona şükreden kullar olun ve siz şükür ederseniz eğer ben lütuflerimde sizi artırırım Allah buyuruyor. Ben lütuflerimi ve ihsanlarımı daha da artıracağım buyuruyor. O la in şekerta la azidannakum buyurmaktadır. Yani eğer siz şükür eden olursanız ben size daha da nimetimi artıracağım. İşte bundan dolayı Allah'ın lütfunun daha çok varisi olmak için çok şükür etmeliyiz. Allah-u Teala innallah şakirun olayım demektedir. Yani Allah şükür edenlere çok değer verir buyurmaktadır. İşte Allah-u Teala için şükür kelimesi kullanıldığında bu aslında değer vermek manasında kullanılır. İşte Allah-u Teala şükür edenlere değer verir. Ve bu değer verme neticesinde Allah-u Teala onlara daha çok verir, daha çok bağışta bulunur. Onun insanların şükür karşısında onlara o değer verir. O kimin gerçek manada şükür ettiğini çok iyi bilir. Eğer gerçek manada birisi şükür ediyorsa Allah daha çok lütufta bulunacaktır. Bu sadece sözde kalmamalı. Tam tersine kalben insan Allah'a şükür etmeli. Ve Allah'ın lütfuyla Allah-u Teala kendi lütfuyla bu duyguyu Ahmediler içine yerleştirmiştir. Burada herkes celsa katılanlar hepsi bilmelidir ki onlar Allah'a şükür etmekle beraber burada gönüllü olanlar da teşekkür etmelidirler. Ve Allah'a şükür etsinler ki Allah-u Teala nasıl bu gönüllüleri meydana getirdi. Ve onların işlerini kolaylaştırdı. Onların zorluklarını kaldırdı. Onların her işini güzel bir şekilde yaptı. Ve onlara en fazla insanlara hizmet etmeyi nasip etti. Bu sene Allah'ın lütfuyla önce de söylediğim gibi 46.000'den fazla kişi katıldı. Lajna'nın daha çok verdiği rapora göre onların sayısı tam değildi. Onlar bir rapor gönderdiler. Eğer onu da biz katacak olursak erkek ve 50.000 kişi katıldı. Çünkü Lajna diyor ki biz 25.000 kişiydik. İşte bu 50.000 katılan kişiye şükür etmeli Allah'a, bu kişiye Allah'a şükür etmeli ki Allah nasıl bu gönüller vasıtasıyla onlar için kolaylıklar sağladı. Onlara ulaşım konusunda zorluk karşılarına çıkmadı. Yemek konusunda zorlukla karşılaşmadı. Celsayı dinleme konusunda zorlukla karşılaşmadılar. Ve farklı ihtiyaçlar karşılandı. Aynı şekilde barınma da uygun bir şekilde sağlandı. Cemaatin yerlerinde kalanlar onlar için de güzel bir barınma sağlandı onlara da. İşte bu Allah'ın bu lütuflarıdır bunlar hepsi. Burada bizim hiç marifetimiz yoktur. İşte gönüllü olarak katılanlar, bu işleri yapanlar da onlarla Allah'a şükür etmeli ki Allah-u Teala onlara hem bunu yapmaya nasip etti, bunu hizmet nasip etti. Bununla beraber
Celsa katılanlar da bundan dolayı Allah şükür etmeli. Çünkü farklı tabakalara mensup olanlar gece gündüz onlara hizmet ettiler. Allah'ın rızası için bunu yaptılar. Ve gönüllü olarak bunu yaptılar. Farklı şubelerde erkekler tarafından, kadınlar tarafından binlerce gönüllü çalışan vardı. Onlar hepsi nefslerinden arınarak bu hizmet ettiler. Allah için bunu yaptılar. Ve herkes onlar için de onlara da teşekkür etmeli. Kanada ve Avustralya'dan da huddam sayısız birçok huddam geldi. Ve onlar celsadan önce, celsa esnasında ve celsadan sonra da onlara hizmet ettiler. Allah-u Teala onlar hepsinden razı olsun. Allah'ın lütfuyla Allah-u Teala bir hadiste şöyle buyurmaktadır. Benim filanca kulum, Allah diyor ki benim filanca kulum size iyilik yapmıştı, ihsan etmişti ama siz ona teşekkür etmediniz. O kul diyecek ki hayır efendim Allah sen bana ihsanda bulundun. Ben sana her zaman teşekkür ediyorum. Allah diyecek ki hayır ben o kul eliyle o vasıtasıyla ben sana ihsanda bulundum. Onun için o kula da senin teşekkür etmelisin. Ona da işte Allah-u Teala kendisi için yapılan işlere bu şekilde değer verir. Allah-u Teala diyor ki öyle kuluma teşekkür et. Allah-u Teala bunu bizden istiyor. O bizim kullarına da teşekkür etmemizi istiyor. Bunun neticesinde işte teşekkür dolu bir ortam meydana gelir. Bu ortam içinde her tarafından herkes birbirine teşekkür eder. İşte bunların hepsi benim önce de söylediğim gibi teşekküre layıktırlar. Onlar bu gönüllüler. Yabancılar da onlar da bunların yaptıklarını görünce çok şaşırdılar. Çocuklarına gönüllü olarak çalışırken gördüler. Onları su içirirken, yemek yedirirken gördüler. Ve bunu seve seve yaptıklarını gördüler. Bu konudaki bazı görüşler var. Birçok konuda buraya gelen o yabancı misafirler işte biz birçok sorduk farklı kişilere sorduk. Biz onlara işte işçi vesaire olduğunu zannettikler. Onlar işlerini görünce ama birisi dediler ben filanca firmada bir şef olarak çalışıyorum. Birisi dedi ki ben doktora yapıyorum. Birisi dedi ki ben doktora yapmış birisiyim. Ve böyle böyle imanla dolu insanlar var. Onlar Mesih-i Maud Aleyhisselam ve onun misafirlerine hizmet etmek için ve Allah rızası için kendine hizmet ederler. Kendilerine takdim ederler. Gönüllü olarak çalışırlar. İşte bunun neticesinde celseye katılan herkes onlara teşekkür etmeli. Ve bu gönüllüler de onlar başka bir şekilde sene boyunca onlar eğer tebliğ etmeye fırsat bulamadılar ise ama bu şekilde celsa da bu şekilde çalışmakla ve farklı ülkelerdeki insanlarla karşılaşmakla ki onlar ilk olarak cemaatle karşılaşıyorlar ve böylelikle onlar bir tebliğ fırsatını buluyorlar. O gelen insanlar işte bunlar gerçekten dediklerine uygun mu hareket ediyorlar ve onları bu şekilde çalışanları görünce ve herkesin bir işçi olarak çalıştığını görünce çok şaşırıyorlar. Ve bu aslında sessiz bir tebliğdir ve bunu bazen onlar da dile getirirler o yabancılarda. Ben bazı dile getirdikleri bazı şeyleri ben size bugün takdim edeceğim. Birçok kişiden görüşleri bana ulaştı. Bundan anlaşılıyor ki onlar bir tarafta celsadaki konuşmalardan etkileniyorlar. Diğer taraftan da gönüllü olarak çalışanların ve çocukların yaptıklarından da etkileniyorlar. İşte bu İslam'ın gerçek mesajıdır. İslam'ın gerçek tebliğidir. Biz bunu siz onlara ulaştırıyorsunuz. Ayrıca
ilk olarak celseye katılan yeni Ahmadiler onlar da motive oluyorlar. Kendilerine gösteren saygıdan dolayı, misafirperverliklerinden dolayı. İşte bu çok önemlidir. Ve biz hepimiz Allah'a bundan dolayı şükür etmeliyiz. Bazı görüşler ben size şimdi sunacağım. Northern İrlanda'dan bir polis yetkilisidir. O diyor ki ben polisle ve il bazında ben birçok devlet ve sosyal etkinliklere katıldım. Ama bu celsada benim gördüklerim o çok bir örnek alınacak şeylerdir onlar. Nasıl bir disiplin vardı. Bu değerli bir şeydi. 10.000 kişi gönüllünün çalışması bu bir mucize gibi bir şeydi. Herkes çok samimiyetle çalıştı. Ben birisini gördüm, bir çalışanı gördüm. Onun eli bant sarılmıştı çünkü o yaralı değil. Ama seve seve ve gülümseyerek hizmet ediyordu. Ben diyor doktorlar gördüm, doktora yapmış olanlar gördüm. Beni celseye götüren şoföre sordum. Şoförün mesleğini sordum. O dedi ki efendim ben biyoda doktora yapmış bir insanım. İşte diyor ki ben böyle bir tevazu hayatımda hiç görmüş değildim. Program çok iyiydi diyor. İşte asayiş durumu çok iyiydi. Her şey beni etkiledi ve bu daimi bir etkidir. Ben ülkeme geri dönüyorum. Ama benim elimde şu an benim polis olan arkadaşlar ve ailemle paylaşacağım birçok şey var. Belçika'dan bir misafir geldi. O şöyle diyor. Bu büyük bir toplantı, böyle olağanüstü bir toplantı ve ben çok sevindim buna katılmakla. Ve bu sadece bir anılacak, hep aklımda tutacak sadece bu bir tecrübe değil. Bu tersine çok derin etki altında beni bırakan bir tecrübedir. Burada binlerce insan günlerce burada kaldı, iştirak etti buna ve büyük bir başarıdır bu. Ben gönüllerle çalışırken onların nasıl aylarca önceden beri çalıştığını ve nasıl aralarında sorumlulukların dağıtıldığını ve nasıl eğitildiğini görünce çok şaşırdım. Bu sadece bir intizam değil. Tersine bunun arkasında büyük bir ahlaki güç yatmaktadır. O insanlar sadece disiplin içinde değil yetinmiyorlar. Onlar insana büyük ahlak üzerindedir ve insanlara çok güzel karşılıyorlar. İster parkta çalışan olsun, ister temizlikte, tuvalette çalışanlar olsun, ister asayişte çalışanlar olsun. Herkesi gördüm ki büyük bir vakur içinde çalıştı. Ben büyük bir disiplin gördüm burada. Ve ben burada hiç böyle çatışmayı görmedim. Bu gösteriyor ki sizin cemaatiniz barış öğretisini fiilen o benimsemektedir. Diyor ki ben gördüm ki insanlara talim ve eğitim ve insanların gelişmesi için yaptıklarınızdır. O da işte o öğrencilere verilen ödüllerden belliydi celsa esnasında. Bu işte o insanlara veren çabalarına gösterdiğiniz saygının gösteriyor.
Jalsa esnasında ben gerçekten şefkat dolu manzaralar gördüm. Grup liderlerini kendi ekibine şefkatli davranması, gönüllerin misafirlere seve seve hizmet için gelmesi. Bu manzaraları gördüm diyor. Bunlar görünce diyor ben çok hayret içinde kaldım ki sizin cemaatinizi manevi ihya yapmıştır ve siz ben sevindim, bunu duyunca sevindim ki sizi görüşünüze göre Allah-u Teala hala kullarıyla konuşur. O salih liderliği ilham vasıtasıyla hala devam ettirmektedir. Brezilya'dan bir eyalet meclisinden bir üye Ira Mora o katıldı. O şöyle diyor. Jalsa'da İslam'ın öğretisini öğrenince ben çok sevindim. Namaz manzaralarını gördüm ve orada okunan nazımlar, Jalsa'da okunan nazımları o beni çok derinden etkiledi. Halife Hazretleri'nin misafirperverlikle ilgili verdiği Cuma hutbesi o da beni çok etkiledi. Ve ben çok şaşırdım. Bu geçici olarak yapılan bu bütün sistem hepsi geçici olarak yapılmıştı. Ben kendim gördüm, küçük çocuklar insanlara su içirmek için birbiriyle yarışıyorlardı. İşte güzel eğitilen gönüller ancak böyle hizmetlerde bulunabilirler. Ahmediler gerçekten edeplidirler ve ihlaslıdırlar. Bu öyle bir cemaattir ki bu insanlık ve insanlar ve dinler arasında uzak misafirler yaratacağı yerde onlar birleştirilmektedir. İşte bu cemaatin yaptıkları dünya için bir örnek teşkil ediyor. Ben bunlar görünce çok etkilendim. Ve benim düşüncelerimde insanoğlu için değişti ve daha iyi oldu. Sizin dininiz benim dinimden ayrı olabilir. Ancak dininiz öyle bir dindir ki o insanları arasında mesafe yaratmaz. Tersine onlar birleştirir ve ben sizin için duacıyım. Brezilya'da cemaati için ben duacıyım ki ben Brezilya'dakilere diyorum ki o cemaatle gelip tanışsınlar ve ki Ahmediler bütün dünyada nasıl her sahada kendi rolünü oynamaktadırlar. Josio Catus Çili'den geldi bir bayan. Katolik Üniversitesi'nde teoloji ve dinler arası diyaloğun profesörüdür. Farklı toplantılara katılır ve diyor ki ben bu Jalsa diyor bu çok güzel, çok derinlik içinde burada her şey sağlanmıştı. Bu çok olağanüstü bir toplantıydı. Ben önce istiyordum ki en az yiyeyim içeyim ki ihtiyacımı gidermek için lavaboya falan gitmek zorunda kalmayayım. O zannediyordu ki işte dünümü programlarda olduğu gibi birçok yer pis olacak vesaire. Kısacası o ihtiyacını gidermek için gidince çok şaşkın kaldım diyor. Ve diyor bu temizlik çok olağanüstüydü. Sanki hiç kimse bu lavaboda hiç kullanmamış gibi görünüyordu.
Hazır diyor ki bazı Ahmediler böyle efendim oralar temiz değil diye şikayet ediyorlar. Halbuki ben Ahmediler hep diyorum ki sizler Ahmedisiniz ve orada siz orayı kullandıktan sonra orayı temiz bırakın ve bu temizlikte çalışanlara bu şekilde yardımcı olun. Bunu yaparsanız o zaman bu bizim temizlik standartın daha da yükselebilir. Bu bayanın sonra diyor ki biz sizin insanlık için yaptıklarınızdan dolayı ve sizin bu celsanızdan dolayı gördüklerinde biz de aynı ruha sahip olduk. Biz hiç birbirimizi tanımıyorduk ama celsanın bereketiyle biz öyle hissediyorduk ki sanki biz bir aileyiz. Benin'den bir misafir var. Şabi alim ve sosyal sorunların bakanıydı bu. Şöyle diyorum. Benim ilk tecrübemdir ve ilk defa celsaya geldim. Ben bu manevi içtimaya, toplantıya katıldığım için Allah'a çok şükür ediyorum. Beni çok iyi karşıladılar. Beni çok hoş geldiniz içtenlikle dediler. Ve çok güzel sistem vardı ve her şube çok güzel çalışıyordu. Halife Hazretleri'nin katılımı daha da bir şenlik verdi, daha da bunu bir bereketlendirdi bu toplantıyı. Celsayı gördüm. Bu ittihadın bir sembolüdür, birliğin sembolüdür. Burada farklı görüşe, farklı renklerden gelenler bir hale geliyorlar ve Kur'an-ı Kerim'in mesajını taşıyorlar. Ben teşekkür ediyorum. Büyük Millet Meclisi Başkanı tarafından ve Brezilya'nın oradaki halk tarafından teşekkür ediyorum. Beni bu şekilde hoş karşılayan insanlara. Gaston Comso Arjantina'dan geldi. O şu an Portekiz'de kalıyor. İşte Think Tank bir AIPD bir think tank'tir. Onun bu genel sektörde çalışıyor. Katoliktir kendisi ama İslam ile de ilgileniyor. O şöyle diyor, ben celsa esnasında çok güzelliklerinizi gördüm. En güzel hoşuma giden şey sizin gençlerin dinlerine bağlı olmalarıdır ve kendi öğretileri üzerinde sımsıkı durmalarıdır. Bizim toplumumuzda insanları çoğu sözde Hristiyandır ve bizim Katoliklerin programlarında yaşça büyük olanlar katılırlar ama ben gördüm ki sizin celsanızda katılanlar gençler çoktu. Bu sadece katılanlardır. Oradaki hizmetlere de yürütenler gençleriydi. Bu beni çok hayret içine bıraktı. Hem ben çok sevindim ve amca Katolik olarak hem utandım. Çünkü bizde böyle bir disiplin yok. Sizdeki disiplin gibi bizde yok. Ve sizin halifenize verdiği saygı ve o da bir örnektir bizim için. İtalya'dan bir misafir, Georgia Yaktole isimli bir bayan katıldı. Bu Avrupa parlamentosunda çalışıyor. Diyor ki ben düşündüm ki bu sadece bir dini bir toplantı olur. Ancak ben geldim baktım ki celsa sırasında gerçekten büyük bir tecrübedir. Ruhu etkileyen bir tecrübedir. Sanki insan öyle bir dünya giriyor ki bu dünyada iman ve kardeşlik vardır. Ve bu insanlar dünyanın farklı yerlerden gelen insanlar
bir hedef etrafında toplanmış insanları böyle görmek, bu benim için çok beni çok etkileyen benim bir tecrübem, hayat tecrübem değil. Bu beni çok etkileyen şey buradaki disiplindi, olağanüstü disiplindi ve olağanüstü çalışmalardı. Bunun içinde çocuklar vardı, erkekler vardı, kadınlar vardı ve hepsi çok lütufkaridiler, çok şefkatli davranıyorlardı. Diyor ki beni hep etkileyecek olan şey o diyor duadır diyor. Ki ona da ben katıldım. Bu sessiz dua sessizlik ve derinlikle doluydu. Bu celsa sadece bir toplantı değildi. Benim için kendi kendine sorgulamak için de bir toplantı. Fernando Bento. Bu da celsaya geldi. Bu diyor ki ben hissettiklerimi hiç yapamam. Ben onu dile getiremem. Kelimeler ona yetmez. Ben 65 yaşındayım ve birçok bu şekilde toplantılara katıldım ama bu kadar büyük bir toplantı ve böylesine bir toplantıya katılmadım. Burada 46 bin kişi vardı. Ama herkes birbirine sevgiyle yaklaşıyordu ve bir aile gibiydi herkes. Bunda dünyada barış sağlamak için Allah'a ihtiyaç vardır. Benim dileğimdir ki Ahmediyetin mesajı her tarafa yayılsın ve bizim ülkemizde de Ahmediyetin misyonları açılsın, merkezleri açılsın. Ben bütün konuşmalarını dinledim ve onlar hepsi benim kalbime dokundu ve beni etkiledi. Burada söylenenler bütün dünya liderleri de dinlemeli. Berlin'den bir Nova'ya katıldı. O diyor ki benim imanım çok güçlendi. Celsa katılarak ve halifeyle görüşmek suretiyle ben son nefsime kadar halifeye vefadar kalacağım ve ben hilafeti severim. Batı'da bize öğretilen şudur ki eğer sizinci birisi yapıyorsa yapmaya devam etsin. Ama burada herkesin çabası en çok hizmet edebilmektir ki bunun neticede bereket elde edebilsin. Herkes gücünü aşan şekilde hizmet etmektedir ve ben bundan dolayı çok sevindim. Hiç kimse ne yaşını düşünmektedir ne de nesil ve millete bakmaktadır. Herkesin gayesi de hizmet etmektir. İnsanlarla görüşürken insanların halka hizmet etmeyi kendi mesleklerden daha üstün tutuyorlar ve kendi oralardan izin alıp buraya gelip çalışıyorlar. Celsadan sonra benim hayatımdaki değişiklikler olağanüstüdür. Hilafetin değerini bilmiyordum ama olağanüstü bir şekilde halifeye karşı benim sevgim kalbimde yerleşti. Baliz'de ben Berlin'de demek Baliz diye bir yer var. Diyor ki bizim diyor şehrimizin nüfusu 50 bindir. Burada da o kadar kişi katıldı ama bunlar barış vardı ama orada 2 kişi bir araya gelince kavga başlıyor. Burada her şey çok incelikle düşünülmedi. Çocukların su takdim etmesi, büyüklerin, parktakilerin güzel bir şekilde arabalara park ettirmeleri vesaire ve yüksek tahsilliler ve yüksek mertebeli insanlar onlarda hiçbir benliğe girmeden sadece Allah rızası için bu kadar hizmet verdiler. Gençlerle görüştüm ve şunun farkına vardım ki herkes eğitime çok önem verir.
Çekoslovakya'dan birisi katıldı. İslam dinini ve İslam fıkhını öğretiyor bu. Farklı gazetelerde ve dergilerde yazılar yazıyor. Bu Sunni Müslümandır. Diyor ki bu sefer ben bundan önce Almanya celsasına katılmıştım. Bu benim ikinci celsamdır. Ama burada da ben aynı şekilde önceki benzer çok yüce bir mizar standartı gördüm. Ama burada bir fazlalık vardı. O da halifenin zatının burada bulunmasıydı. Ben dünyada birçok yerde toplantılara katıldım. Ama bu şekildeki birlik ve beraberlik ve barış ve huzur ilk defa gördüm. Burada her ferdin yüzünde gülümseme vardı. Bu Ahmediye cemaatinin en güzel eğitim ve terbiyenin bir neticesidir. İlk konuşma Halife Hazretleri'nin o benim için olağanüstü bir hitaptı. O büyük bir gerçekleri göz önünde bulundurarak o nasihatlerde bulundu. Ve misafirlere nasıl davranılması geldiğini ki onların kalplerini bir kristal gibidir, çabuk kırılır gibi ifadeler kullandı ve bunları söyledi. İşte asayişi çok güzeldi. Her yerde sistem çok güzel işledi. Bunun farkına vardım. Ve bunların hiçbir sakteye uğramadan bu sistemin çalışması beni çok hayrete düşürdü. Diğerleri de buraya gelmeli ki buradaki kardeşlik ve birliği görebilsinler ve buradaki sevgisini görsünler. Bu öyle bir tecrübedir ki her insan en azından bir kere bu tecrübeyi yaşamalı. Bu tecrübe bana gösteriyor ki Ahmediye cemaatinin geleceği parlaktır. Ve bu celsa İslam'la ilgili benim İslam'ın parlak olduğunu gördüm ve ben burada Müslümanım ama hiçbir zaman ben Ahmedileri İslam dışı olarak görmedim. Burada beni birçok kişi İslam'la ilgili bilgileri bana sundu ve bir prof olarak benim için çok önemliydi. Ben gönüllülerde de görüştüm, onlarla konuştum. Onlar içinde yaşlılar vardı, gençler vardı. Ben onlara bu hizmet niye verdiklerini sordum. Her en cevabı birbirine benziyordu. Biz sadece Allah rızası için bunu yapıyoruz. Mesih Maud misafirlerine hizmet etmek için ve manen ilerlemek için ve kendimizi düzeltmek için bunu yapıyoruz. Ve bir genç ona dedi ki bana dedi ki ben efendim çocukluğundan beri aşağı yukarı 15 seneden beri her sene bu hizmet veririm. Ve o bu hizmet verirken hiçbir dünyevi karşılığını onlar istemiyorlar ve bu en güzel manevi eğitimdir. Ve bu hilafet onlara sağlamıştır. İşte her çalışanı ihlas ve sevgiyle dop dolu olarak bu hizmetler vermektedir. Benim kalbim bu gönüllüler için çok şükran dolu. Onlar dua ediyor ki onlar her mevsimde, her durumda ve her şartta kendi hizmetlerini sunmaktadırlar. Ve bir prof olarak benim için çok önemli dedi ki Cemaat-i Ahmediye eğitimi çok önem veriyor. Ben kitap fuarlarına gittim, oraya gördüm. Onların kitapları inceledim. Ve onların ne kadar güzel standartlar olduğunu gördüm. Bu çok olağanüstü bir hizmettir. French Guyana'dan bir yeni Ahmedi bir Emine Mala Singh'a katıldı. Bir bayan. Diyor ki celsa esnasında en çok kalbi etkileyen şey insanların ahlakıdır.
ve onların misafirperverliğiydi. Eğer yorgunsanız ve oturmak istiyorsanız önce de oturan insanlar ayağa kalkıp yer veriyorlardı. Bu çok bir teskin vericiydi ve bir özgürlük hissi uyandırıyordu. Çok manevi bir ortamdı. Ve beni çok etkileyen şey halife görmek ve onunla görüşmek de benim gözlerimi yaşardı. İşte Hazır diyor ki bu işte hilafet-i vefa ve bu şekildeki insanların olmaları bu Allah'ın lütfudur. Bulgarya'da bir yeni bir Ahmedi bayan katıldı. Elvina Hanım. O şöyle diyor. Ben ailemde tek Ahmediyim. Ben Ahmedi'yi çok derin inceledim. Derinlikle inceledim. 3 sene bu iş yaptım. Ondan sonra Ahmedi oldum. Bu benim ilk celsamdı ve çok büyük bir manevi bir celsaydı. Ben uzun zamandan beri bunu bekliyorum ve böyle bir celsayı görmek istiyordum. Bu çok en büyük celsadır ve Halifatul Mesih burada katılır ve konuşur. Ben bunu bekliyordum. Özentiyle bekliyordum. Bu güzel, bereketli günler içinde ben büyük bir manevi ortam buldum. Ve böyle insanlar arasında benim maneviyatım yükseldi. Ve her şey benim üzerinde derin bir etki bıraktı. Ben kalbimin derinliklerinden bütün çalışanlara, gönüllere ve çalışanlara teşekkür etmek istiyorum ki onlar bu jalsanın başarı olması için durmadan çalıştılar. Benim tecrübem olağanüstü bir tecrübeydi. Beni çok etkiledi bugünler. Ne kadar incelikleriyle her şey düşünülmüştü ve misafirlerin her ihtiyacı giderilmişti. O şöyle diyor ki ben öyle bir imanla geri dönüyorum ki o eskiye nazaran çok güçlüdür. Ve öyle ilimle geri dönüyorum ki eskiye göre daha o sağlam bir bilgidir. Benim için en çok etkileyen an Halifatul Mesih'in Mesih Aleyhisselam'ın geleceğiyle ilgili olan konuşması diye ki bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu geleceği müjdelemişti. Ben bunu önce de çok kere incelemiştim ama Hazurun Halifatul Mesih'in kelimeleri bana zihni basiret nasip etti ve zihni açılar benim karşıma çıktı. Bu konuşma bazı şüpheler, muhalifler tarafından Hat-ı Mübin konusundaki şüphelere için çok güzel cevap teşkil ediyordu. Bu konuşma benim bilgimi ve benim basiretimi artırdı. İkinci konuşmam Kur'an-ı Kerim'in Allah tarafından olduğunun delilleridir. Bunu mantık bu cihani itirazlarını ne kadar mantıklı ve güzel şekilde reddedildi. Ben bunu duyunca çok etkilendim ve ben de bu itirazlara artık cevap verebiliyorum. Brezilya'dan bir misafir var. Igor Lucas. Bu bir gazetecidir. Ve İl Meclisi'nin sekreteridir. Ve diyor ben burada her şeyin vaktinde ve zamanında olması ve programın uyulması hepsi bunlar beni etkiledi. Yemek, gelme, gitme, misafirlere tercih edilmesi bunlar hepsi beni etkiledi ki böyle bir ortam insana fedakarlığa teşvik ediyor. O diyor ki ben etkilendim. İşte yemeğin atılmaması konusunda, boşa gitmemesi konusunda, zayi olmama konusundaki o zen beni çok etkiledi. Yani herkese
her şey getirildi ama bu konuda da özen gösterildi. Endonezya'da bir papaz geldi. O Endonezya kiliselerinin başkanlığını yapmıştır ve diyor ki ben Ahmediyeti tanıyordum, biliyordum ama bu celsa katılımlarken daha iyi bunu tanıdım. Ahmediyeti ruhani bir şeydir ki bu Kadiyan'daki küçük bir yerden başladı ve uluslararası bir manevi bir hareket olarak ortaya çıktı ve nasıl da bu insanların bir tek duyguyla Allah'la ilişki kurmak için hazır olduklarını gördüm. Beni etkileyen şey şuydu ki insanın Allah'la ilişkisinin daha derinleşmesi için çaba gösteriyordu. Bu öyle derin bir şeydi ki birçok kişi bunu göz ardı eder. Ama burada bu çok önemliydi. Ailenden birisi var. Matta'da yazıyor ki siz onu kendi meyveleri tanrısı yazılıdır. İşte bu celsa da bu kelimeler benim için büyük bir hakikat benim karşıma koydu. Bu kadar parlayan ve mutlulukla dolu çehreleri görünce ben çok sevindim ki ve anladım ki Allah-u Teala bu insanları görünce mutludur. Community Fast'tan birisiyle görüştüm ve o da nasıl onlara hizmet verdiklerini, insanlara nasıl hizmet ettiklerini ve nasıl Allah'a yaklaştırdıklarını anlattı. İşte Kazakistan'dan bir Hamdi Orman'ın bir sefer Salih sahabe katıldı bir bayan. Diyor ben Kazakistan'danım. İlk kere jalsaya katıldım. Birçok dünyevi şeyler katıldım, programa katıldım. Ama buradaki katılanlar beni çok etkilediler. O kadar çok kişi farklı ülkelerden sadece hayır için bir araya geldiler. Onların gayesi sadece hayırda uzun toplanmaktır, dünyada barış ve huzur sağlamaktır. Nefreti ortadan kaldırmaktır. Dünyada sevgi ve barışı tesis etmektir bunların gayesi. Bu benim için çok şaşırtıcı bir şeydi. Halifatul Mesih'in hanımlarla ilgili ve ilgili kelimeler çok güzeldi. Ve herkese sev kimse nefret etme. Ve bunlar çok etkileyici şeylerdi. Bunlar hepsi bizim bir olarak bir arada beraber içinde kalmamızı sağlayan şeylerdir. Benim şefim Ahmedi değildi ama buradaki ortam görünce o diyor ki ben enler muhalefeti bırakacağım. Avusturya'da din hocasıdır, İslam hocası. Diyor ki ben celsa sınavına katıldım ve her tarafı müminler gördüm. Herkes dostça hareket ediyordu. Ve İslam hizmeti için büyük bir coşku içindeydi. Ben halifenin kelimelerinden çok etkilendim. Şu anki geleneksel Müslümanlar sadece sakalı uzatmayı ve cübbe giymeyi onu İslam zannederler ve sözde onlar Müslümanlardır. Ama ben Ahmedileri gördüm ki onlar tek cemaattir. Sadece Allah için çalışanlar. Belki bu ilerideki 100-200 sene içerisinde dünya galip gelecek. Ben Ahmedi değilim ama Cemaat-i Ahmediye'nin kurucusunun büyük mukaddes birisi olduğunu kabul ediyorum ve onun müceddit olduğunu kabul ediyorum. Ben daha düşünüyorum o Mesih Mehdi mudur değil midir? Ama ben onun müceddit olduğunu kabul ediyorum. Hazır diyor ki en azından bu inatlaşmadı bu adam ve en azından dedi ki ben görüşüyorum.
Bulgarya'dan yeni Ahmedi olan bir bayan var. Ali Sar Vali Sahiba. Hristiyanlıktan Ahmediyete girdi. Diyor ki ben Celsa'ya gelmeden önce çok endişeliydim. Ben acaba kendime bu ortamı kendime uyum sağlamayacağım. Çünkü benim kültürümle buradaki kültür çok farklı olur. Ama ben buradaki sevgiyi başka bir yerde görmedim. Ben her köşeden gelen insanları gördüm. Herkes bir aileydi ve birbirini tanımadıkları halde de kardeşleriymiş gibidiler. İnsanın kalbinde bazen insanı iman zayıflar ama Celsa'ya iştirak etmek insan yeniden bir man ve güç verir ve enerji verir. İşte bu tecrübe insan ruhuna bir tazelik verir. Georgia'dan Ronald Şevalte diyor ki Celsa'daki o barış dolu ortamı ve halifenin konuşmaları o insan maneviyatını ilerletmekte çok büyük rol oynuyorlar. Bu misafirlerle hutbe beni çok etkiledi. Kadınlardaki olan konuşması beni çok etkiledi. Ben Georgia'ya ait bir Müslümanım ve ben üniversitede bir okutmanım ve orada bana güzel, iyi bir okutman ödülü de verildi. Ama ben cemaatinizin nasıl gençlere eğitime teşvik ettiğini görünce benim çok hoşuma gitti. Çünkü diyor ki bu sene ben İslam'ın öğretinin felsefesi kitabını ben İngilizceden çevirdim kendi dilimize ve Halifetül Mesih konuşmada dedi ki onların Mesih-i Maud Aleyhisselam'a nasıl reddiyorlarsa ve İslam'ın güzel öğretiyle nasıl o cevap verdiyse bunlar hepsi benim çok hoşuma gitti. Biat manzarası beni çok etkiledi. Bugünlerde İslam konusunda olumsuz bir tablo çizilir. Kim güzel İslam'ın güzel tablosunu görmek istiyorsa o Celsa'ya gelmeli ve burada birlik ve beraberlik ve kardeşlik görmek istiyorsa burada görmeli. Bir bayan var. Ben işte şiddete karşı çalışan yerlerde çalışıyorum ve ben şaşırdım ki zamanın halifesi nasıl kadınlarla ilgili şeyler söyledi, onlara nasıl önemsedi ve kadınlara nasıl bu nizam içinde zamanın halifesinin gelebildiğini falan öğrendim. Ve diğer bazı yollarda seçebileceğini öğrendim Hazur'la görüşme esnasında. Ve diyor ki bu beni de çok diyor ve halifenin cemaati fertlerle kişisel ilişkini görünce ben çok şaşırdım. Hazır diyor ki bu kadını dövme konusuna gelince bazıları itiraz ederler ama o şartlar
yerine getirilmesi çok zordur, o şartlar yerine getirilmesi ve o da çok uzaktaki bir ihtimaldir. O İslam'ın o söyledikleri çok uzaktaki bir ihtimaldir. Bir Arap bir kadın geldi ve dedi ki Celsa Salana büyük bir ailedir. İsveç'ten gelmiş. Ve ben Celsa Salana görünce ve oradaki Araplar görünce ben çok sevindim ve beni çok güzel böyle duygular oldu ve ben halifeyle görüştüm. O da beni çok etkiledi. Allah Teala her katılan misafirin içlerini açsın, sinelerini açsın ve onlar gerçek İslam ve Ahmedi anlasın ve çağının iman etsinler. Yeni Ahmedileri Allah Teala ihlasla ve imanda artırsın. Her Ahmedi Allah Teala celsa gördüklerini Allah Teala onlara amel etmeyi nasip etsin. Hayatlarını parçası haline getirenler olsun. Dini dünyadan üstün tutanlar olsun. Ve bu her zaman bu daimi olsun. Ve celsenin bereketleri hep kalıcı olsun. Ve onlar kendi nefsi ve kendi ortamını düzeltmek için çaba gösterenlerden olsunlar. Bu konuda medyadaki raporda vereyim. İtalya'daki medyada bazı raporlar yayınlandı. O şöyle diyorlar. Bu celsanın önemli bazı işte evet Avrupa Parlamentosu'nun bir şirketi onu ne diyeyim yayınladı ve 60'a yakın gazetelerde bu celsa ilgili haberler yayınlandı. Ve online İtalya'dan gelen 2 gazeteci vardı. Onlar da kendi sosyal medyada yarım milyona yakın insan onları takip edenler var. Onlar da çok güzel orada haber verdiler. Cemaatin medyası online web sitede 50 milyon insan bunu söyledi. Basılan medyada 7 makale yayınlandı. Radyoda 25 program yapıldı. Jalsa ile ilgili programı 20 milyon kişi dinledi. Televizyonda da jalsa ve bu televizyonlarda aşağı yukarı 5 milyona yakın kişi seyredenler var. Sosyal medyada birçok şey yazıldı ve sosyal medya vasıtasıyla 14 milyona kadar bu jalsa ile ilgili haberler ulaştı. Allah'ın lütfuyla hepsi toplam 100 milyona yakın kişiye bu şeyler ulaşıldı. Farklı The Independent, BBC, Al Arabiya, Daily Express, London Evening, The New York vesaire bu gazeteler ve medya grupları onlar bunu yaptılar. MT Afrika vasıtasıyla da farklı kanallara, televizyon kanallarına benim konuşmalar yayınlandı. 50'den fazla kişi jalsa gördükten sonra biat etti. 22
uluslararası ve 65 milyon kişiye ulaştı Ahmet'in bu mesajı. Radyo istasyonu 51 rapor verdi. 16 milyon kadar bu vesileyle mesaj ulaştı. Medya outlet ve diğer vasıtalarla 47 rapor yayınlandı ve 150 milyon kişiye mesaj ulaştı. MT Afrika'ya göre Mali'deki mürebbi şöyle diyor. Celsenin 3. gününde çok büyük bir ruhu dolu bir manzara gördü. Çok yağmur vardı ve zannediyor ki bugün hiç kimse gelmeyecek bu yağmurdan dolayı camiye ama almi biyetten önce, uluslararası biyetten önce birkaç yeni Ahmedi Jalsa'ya geldiler yaya veya bisiklete. Onlar çok ben ona dedim ki evde de dinleyebilirdin. Niye geldiniz bu kadar yağmur içinde? O dedi ki evde dinleyebilirdi ama biz orada zamanın hepsini biz kendi gözlerle göremezdik ve burada gözlerimizle görmek bizi ne kadar sevindiriyorsa o şekilde sadece dinlemek sevindirmezdi ve ben bu tadından mahrum kalmak istemiyorum, lezzetten mahrum kalmak istemiyordum. Onun için biz buraya geldik. Allah-u Teala bunların hepsinin imanlarını artırsın. Namazdan sonra bir cenaze kıldıracağım. Abdülkerim Cemal Gazze'dadır bu. İsrail'in saldırı sonucu şehit oldu. 45 yaşındaydı. 4 kız ve 2 oğlu bıraktı arkada. En küçük 22,5 yaşındadır ve Gazze'da bunu kalıyorlardı. Müslüman bir ailede büyüdü ve 11 lise tamamladıktan sonra işte babasına yardım ediyor ev masraflarını karşılamak için. 11 kardeşi vardı. İkincisinde buydu. O bir açtı, bir tamirini de açtı ama İsrail'in netice saldırınca o da gitti, kardeşi vasıtasıyla biat etti ve cemaat ile devamlı olarak irtibat içinde ve çok faal bir insandı ve Gazze'daki aşayiş ve gizli şeyler çok bunlara sorguladı kaç kere. O hiçbir zaman buna rağmen cemaatten hiç uzaklaşmadı ve 2000 İsrailli 2000'de bunu şimdi de bu orada yardım dağıtmak için gitti. Bunlar oraya gittiklerinde orada kalabalık oldu. İsrail'in ordusuna yakın olan yere kadar bu kalabalık ulaştı. Bunun da İsrail ordusu bu masum insanlara açtı. İnsanlara Hazreti Musa insanlara oraya kadar insanlara ulaştı ve benim kardeşime bir kurşun isabet etti. Bunu diye o şehit oldu. Benim kardeşim şehit oldu. Benim kardeşim şehit olmadığında 3 kere kelime-i şehadet yerine getirdi ve biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dini üzerinde vefat etti ve Mesih Musa'nın biat ederek vefat etti ve o Allah'ın indinde muhlislerden ve ihlaslardan inşallah sayılacaktır. Doktor Hafiz Bey Community Fast'tan diyor ki
2021'de ben Gazze'ye gitmiştim. Orada Abdülkerim Bey'le görüştüm. Bu çok büyük bu çok ihlas bir Müslümandı. Allah onu derecelerini yükselsin. Ve onların evladına sahip çıksın. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر